Tere! Mida Juku ei õpi, seda Johan ei tea. Selle kõnekäänu saatel on kooli utsitatud tuhandeid Eesti Jukkusid ja Juhaneid. Aga mis siis, kui tänane Juhan läheb tagasi kooli ja õpib selgeks täiesti uue ameti? Või kui tänane Juku teab juba põhikooli lõpus, et temast võiks saada metsamees, kes valdab sama hästi nii mootorsaagi kui ka tipptasemel metsahooldustehnikat. Ja mitte ainult Jukud ja Juhanid, vaid ka Krissud ja Sannud. Täna vaatame, kuidas käib kaasaegne metsahariduse omandamine ja õpetamine. Põrutame luuale! Saage tuttavaks. Need on isapoega Janek ja Hendrik, kes majandavad 80 hektarit Kesk-Eesti metsa. Neil on oma ettevõte ja käbikändu panustavad usinasti ka Vardi metsaühistu tegemistesse. Nende oma mets on käinud isalt pojale juba mitmeid põlvi ja kuigi Janek ise just metsakasvataja ametist ei unistanud, tegi elu omad käigud. Vanaemalt tuli meile, läks vennaga kahe peale. Vennas suri ära, siis tuli pärandeti mõnule ja nüüd siis mina seal majandan üksi võini. Sellel ajal, kui venn majandas sellest, ma ei teadnud metsast mitte midagi. Jah, kuusk ja kask ja kõik. Kuna endal pidi hakkama majandama ka, et oleksid endal mingit teadmised, alus põhi olemas. Siis ma läksin kõigepealt tihemetsale. Tihemetsas oli raietööline tase 3 koolitus. Ma läksin sinna, ma seadsin endale selle eesmärgi, et kui ma selle eksami ära teen, siis ma teen omasse vanasse töökohta lahkumisavalduse ja hakkangi metsas toimetama. Et kui teha, siis tuleb asja korralikult teha. Tegime eksam ära, seal olid paljud mehed, kes olid eluaeg metsas olnud, nüüd just mis see on kukki-mukki ja põrusid. Mina sain tehtud ja nii nagu lubasin, lahkumisavaldus ja tegin enda ettevõtte ja hakkasime toimetama. Tõnuna, kui inimene sõidab autoga mööda maanteed ja näeb erinevat majandatud metsa, maha võetud, langetatud lageraied, hooldusraied, siis tegelikult ega me väga sagedasti ei mõtle, et mida üldse kätkeb endast kaasaegne metsaharidus. Kuidas see välja näeb? Metsaharidus hõlmab ikka puhtalt metsandust, et inimene oskaks aru saada ja mõistaks, mis seal toimub seal metsas ja erinevatel tasanditel. Nii majandamises kui ka metsamajandamises, ka puiduga teoses, siis on seal loomad, seal on taimestik, muu taimestik, tukad, seened, muu elu. Terve koosus. Jah, et seda teha nii, et kõik elu jääks. Kas on kuidagi näha ka, et sellised erialad on populaarsemaks läinud siin mingi, ma ei tea, 10-15 aastase tagusajaga võrreldes? Kindlasti. Eiti see puudutab siis seda nii-öelda kaasaegset elukestvat õpet, et sealt lähtuvalt on meil siis tõesti täiskasvanud inimesi siin juba kordades rohkem kui kunagi varem. Ma enda koha pealt võtan metsakasvatust aine, et ikka sa ju lähed oma metsa, sa vaatad, näed, et selle puu jätan kasvama, aga siis vaatadki, et tegelikult on vale otsus tehtud, et võibolla on puud liiga tihedalt jäetud, need jäävad üksis segama. Mis puuliiki üldse sobib, mis ei sobi. Need kõik oskused tulid või teadmised tulid. Luua metsanduskool on Eesti üks staažikamaid kutsehariduskoole. See on ka ainus Eesti kool, millel on oma mets ja kus saab üle üldse metsakasvatamist õppida. No vaatan siin põnevas klassiruumis ringi, tegelikult istun laua peal, õpetaja lubab, aga näen ka väga kaasaegset tehnikat, hästi praktiilisi asju. Kui praktiilised need metsanduserialad üldse on? Väga praktiilised. Kui me kutsehariduses üldse räägime, siis see kõige suurem vahe ongi kõrghariduse või üldharidusega see, et me oleme praktiilised asutused, kus siis õppe vähemalt 7% ulatuses on praktiiline, nii et ei saa üle ja ümber. Seda ei saa teha paperil ega virtuaalselt. Mis need erialad on, mida Luua metsanduskool üldse pakub? Kui rääkida metsanduse poole pealt, siis on siin metsakasvatajad, kes on siis üheaastane
koolitus, suuresti metsaomanikud ja siis on kaheaastane koolitus on veel metsatehnik ja metsur tuleb uuesti tagasi. Kes see metsur on? Metsur on siis ütleme, metsatehnik ja metsuri põhivahe on see, et üks on rohkem tegija ja teine on siis tööde planeerija ja mingil märga metsahindaja juba. Aga siis on veel viiende taseme õppes on siis metsandusspetsialistid, on karboristid, puittaimed hindajad ja siis on maastikuehitajad meil ja on ka loodused kõhid ehk turism, loodusturism. Kas need erialad võiks öelda, et on populaarsemad nende inimeste seas, kes tegelikult juba töötavad kuskil metsandusalal või on rohkem neid, kes tulevad peale põhikooli lõppu või gümnaasiumi lõppu? Tänasel päeval on juba siis selline, et üks kolmandik kõige rohkem on siis põhikooli järgseid ja siis natukene ka mõne sõrme otsaga siis ka keskkooli järgseid õpilasi. Aga suurem osa siis on ikkagi täiskasvanud, kelle haridustase võib olla mitmekordne kõrgharidus või siis täiesti nii nagu meil elus on läinud. Te käite samas koolis, samal ajal siis paari päeva. Sama eriala ka. Sama eriala ka, aga tegelikult ikkagi nagu pinginaabrid päris ei olnud. Päris pinginaabrid. Kuidas see siis nüüd nagu käib? Et üks on siis päeva... Mina olin päevatses õppes ja tema siis oli kaugõppes. Mina olin nagu pääspäeva täpselt luual koha peal ja siis isa käis 6-3-4 päeva. Ja üks näidakas lugu on isegi selle kohta rääkida. Seal on mitu naljakat lugu. Käisime isaga ühte sama tööd parandamas. Niimoodi, et tema istus eespingis, ma istun tagapingis ja seal jah, siuke metsakasvatus tööd tegime. Vastasime koos järgi. Üks sama töö, mõlemad kukku. Kukkusime esimese korraga läbi. Ja... Ma arvan, et metsakasvatus ühele tavalisele inimesele tähendab hoopis midagi muud kui ühele metsanduse õpetajale. Mis on metsakasvatus siin luual tähendab? Mitte ainult luual, vaid igal pool tähendab seda, et tegelikult ongi see, et me õpime suunama loodust, nii et mõlemil oleks hea olla nii inimesel kui ka loodusel ja samas läbi metsakasvatusega üldse seda tundma õppida. Ja kui otseselt kasvatuse poole on, Et seda suunamine siis ongi see hooldus jooksvalt istutusest lõpuni ja uuesti algusesse istutusse. Siis algusest alguseni. Algusest alguseni. Pead istutama ühe puu, siis võib-olla inimgeneratsioonid vahetuvad vahepeal ja siis võtad selle puu maa ja keegi paneb uue sama koha peale. Noh, kas täpselt sama, aga laias laastus küll, et tegelikult metsakasvatuse, mis teeb keeruliseks seda tulemust, ei pruugigi näha. Et see teatepulk läheb järgmisele teadjale ja oskajale, kes siit ka koolist tulevad. Meie klass on mets. Tegelikult meil oli ikka selline väike sportlik huvi oli ka seal mängus. Üks sama eriala. Tööd olid ju ka ju tegelikult samad. Ja siis me ju käisime ja võistlesime omal. No et kumb nagu parema inde saab. Ja. No kumb sai siis? Tegelikult ei lõpuks ikkagi viiki. Kutsehariduskoolis valmistatakse õpilast ette praktiliselt kõigeks, mida tulevases ametis ette tuleb. Kool hoiab latti maailma tasemel ja metsahariduse omandanute palganumbrid on Eestis keskmisest kõrgemad. Lisaks päeva- ja sessioonõppele saab luual ennast ka lihtsalt täiendamas käia. Värskelt tööd teinud saag. Mis see näeb välja üsna tööd teinud. Ja. Aga vaata, see ongi hea nende puhul, et ei pea olema uued ja tutikad alati, et ta päriselt teeb tööd ja tavaliselt üks saag ikka mingi 10 aastat võiks ju vastu pidada. Ja selle kohta on üks hea ütlus, et üks saag on nii hea, kui on tema hooldus. Ja siis kui ma tahan tulla nagu nii-öelda täiend kursusele, kuidas oma saagi hooldada, no see vist peaks igal vähemasti maa inimesel võiks see küll olla nagu kavas sees. Minul just juhtus kodus see sama asja, et Kett oli, ma ei tea, kas nii nüri ja ma tegelikult pingutasin taga üle, et mul hakkas ta viltu saagima. Siis tavaliselt on jah, Kettis on iga ühel pool on hambad nürimad või siis on kõrguste vahe siin puruhambal erinev. Ma parim, aga nüüd õpin kohe kõige parematelt. Tantud hetkel on see, et on metsa mõõtmise tund ja ka see on üks protsess metsa kasvatuse osast, siis tegelikult mõõdavad nad siit puude kõrgusi läbi, sealt hiljem on võimalik arvutada koosseisu valemi, läbi koosseisu valemi tegelikult käibki metsa majandamine üle sinna juurde.
kui palju üldse täna Eesti metsanduses töötavatel inimestel metsaharidus on? No, ma usun, kes töötavad igapäevast metsanduses, on ta ikkagi suuresti olemas. Ja need, kes ise enda tarvis teevad või siis käivad seda aegajalt, siis seda pigem vist mitte. Et jah, see ring on suurenud tasapisi ja eks teadmine ja arusaamine siis selles keskkonnas annab paremini mõista siis erinevaid arvamusi, mida meil ühiskonnas on. Metsakasvatuse erialal aidatakse noore metsakombel sirguda teadlikel erametsaomanikel, metsahindajatel ning spetsialistidel. Noh, töökohtadena siis antud hetkel on siis kõige rohkem ka vaja neid metsakasvatajad tegelikult ka praktikuid. No inimene võib-olla, kes ei ole tulnud veel metsandust õppima luuale näiteks, et vaatab tee ääres neid lageraijaid erinevaid asju ja mõtleb, et ühelgi metsamehel ei ole mitte mingit eetikat. Kuidas sellega tegelikult loodan? Nii ei ütleks, et meie kooli eesmärk on ju anda välja targad ja oskajad. Töötajad, siis tegelikult on sellega kaasneb ka vastutus. Ehk siis südametunnistus on teil ainekavas sees? Väga, ja lootust on ingele ka hea, aga värske suus, mis siin alba. Üks kõik, mis valdkonnast on jutt, mida rohkem on teadmisi, seda parem on tulemus. Loomulikult kehtib see ka niivõrd suurte ja võimsate metsahooldusmasinate kohta. Nagu ikka jälje saates, siis taas kord tee midagi uut igapäev. Nii, minus saab siis täna nüüd, oota, see ei ole ju harvester, see on see... Forwarder. Forwarder. Kaasaegne metsa väljaveo õpe käib siis sedasi. Jah. Wow. Kuule, ma olen kohe ju mingis metsas, kus on mingi alutaguse. Oh, wow. Vähe on eestlasi, keda maanteäärsed katkutud lageraie lapid külmaks jätaks. Metsasõpru morjandavad sügavad roopad ja läbimatuna näiv oksarisu, mis peale raskete masinate lahkumist endisest metsast järele jääb. Vahel on taoline olukord vähemasti spetsialisti jaoks kuidagi põhjendatud ka, aga tõde on see, et mida teadlikumad on metsaomanik ja masinajuht, seda keskkonnasõbralikum saab tulemus. Luua metsanduskooli üha suuremat populaarsust koguv harvesteri ja forwarderi õppe on siin suureks abiks. On ikka suured masinad. Jaa, siin ikka... See veel on väike harvesteri. Korralik... Ei, see ei ole väike, see on ikka võrdlemisi suur meil, et... Kuidas täna see seadusandlikult üldse korraldatud on, et vist ei ole nii, et iga mees tänavalt tohib istuda harvesteri rooli ja siis sõitma hakata või tohib? Jaa, et riigimetsas tohivad töötada operaatorid, kes on siis, kes omavad nii-öelda kutsetunnistust. Väga paljud erametsaomanikud ja suuremad virmad ja metsaomanikud, kellel on sertifitseeritud mets, juba eeldavad samamoodi, et nende metsas selle masinaga siis opereeriks ikkagi kutsetunnistust omav juht. Aga kõigil seda kohustust siis tegelikult täna veel ei ole? No kõigil seda kohustust veel ei ole. Ega see sertifitseeritud kujul vist ka tähendab tegelikult, et ei ole kohustust, vaid on nagu hea tahte märk, eks ole? See on hea tahte märk tänasel hetkel. Võib-olla see muutub, me ei tea, aga tendents on küll sinna poole, et palju eraomanike ikkagi ka eeldavad seda. Harvester! John Deere, see kaalub, see on nuga, 18 tonni on ja. Just, midagi sinna läheb. Ja mu südametunnistusel natuke kergem oleks. Ja, et kui siis... neid puid siin nii-öelda kuuskesid praegult maha ei lõikaks, siis mõne aja pärast nad nii-öelda surevad ise nagu nii ära siia, sest neil on koore kahjustus on olemas. Aa. Ja nad ei ole suutnud ennast ise nii-öelda ära ravida oma vaiguga ja... Et need on minevad puud nii kui nii. Just. Ja kuidas ise selle südametunnistusega toime tuled? Katsun hakkama saada. Ei, tegelikult nii hull ei ole. Et, me eelkõige lõikamegi ainult seda metsa ja neid puid, just, mida on vaja lõigata. Mis on vaja lõigata. Just. Ehk siis taas kord jõuame selle operaatori südametunnistuse juurde. Kuidas te seda õpetate siin koolis? Jah, eks me peame seda kodukorda nagu ikkagi neile tutvustama, et mis siin päris tööelus neid ees ootab ja milline vastutusrikas amet tegelikult see on. Ja see nende tehtud töö
ja selle tulemus kandub ikkagi nagu mitmesse põlve edasi, et seda neid vilju maistan maits, enda lapsed ja lapselapsed alles. See ei ole nagu mäng siin. Nii, nüüd sa võtad selle kase. Ma lähen sellele järgi. Sa pidid ta kalasabasse langetama, 45 just kraadi, väga põnev kalasabasse. Vaata, kus juuksuri terminid on siin metsameestel. ei ole midagi. Mõlemad ju lõikavad seal, kes juuksud ja kes puid. No see on tegelikult üsna selline praegu väga nagu kurikuulus amet olla harvesteri juht, sest kõik on kimpus igasuguste läbid rööbatud metsadega ja näeb see jube kole välja. Kuidas harvesteri juhti üldse õpetatakse? Harvesteri operaatorit Luumetsanduskoolis saab õppida siis peale põhikooli, ehk siis 3 aastat, peale siis keskkooli või siis kutseõppes 2 aastat ja kaugõppes ka siis 2 aastat, ehk siis mitte statsionaarses õppes. Enne kui õpilased, olgu need siis põhikooli lõpetanud või juba täiskasvanud, päris masinate pulti lastakse, tuleb neil mitu aastat koolipinki nühkida. Aga asi on vaeva väärt, metsaveomasinate operaatorite palgad on kõrged ja tööpõld on lai nii Eestis kui välismaal. Täna on metsamasinates olevad arvutid või see tehnoloogia, mida kasutatakse väga kõrgel tasemel. Ehk siis harvesteri operaatorina töötav inimene peab väga hästi arvutit tundma ja väga hästi ka matemaatikat tundma. Mis võib-olla töömaailmast võibki välja tuua, et päris mitmed pikaaegsed harvesteri operaatorid lõpetavad oma karjääri, sest et ei saa nende arvutitega võib-olla nii hästi hakkama kui sooviks. Mul on reaalselt selline tunne, et ma olen praegu metsast tulnud. See on nii riil, nagu see on nii päris. Siis ma tõssin praegu kõik metsatõssin juba ära. Kule, aitäh sulle! Et kõigepealt, kui õpilane tuleb metsamasina operaatoriks õppima, siis tehakse talle selgeks metsanduslikud baasteadmised. Alustame ikkagi nagu igat asja ABC-st. Puuliigid selgeks, mis üldse metsas toimub, milline see looduskeskkond seal on, keskkonnahoid, täpselt samamoodi kasvukohatüübid, metsatüübid, esmaabi ja nii edasi. Ehk siis baas sellised teadmised, mida peaks metsanduses teadma. Siis me lähme spetsiifilisemaks, ehk siis õpilastel tuleb selgeks saada metsakasvatus. Metsakasvatus, selle all me mõtleme siis seadusandlust ja säästvat metsandust. Täpselt samamoodi, mida saab siis see inimene, kes seal metsas toimetab, teha, et ta võimalikult vähe loodust häiriks. Kuule, Gregor, okei, ma sain simulaatoris nüüd nagu näpud soojaks, aga see on nagu mingi next best thing, siis nagu päris sellele forwarderile, jah? No, põhimõtteliselt küll, jah, see on nagu miniversioon sellest päris masinast, et... Okei, kui kaua sul läheb enne, kui sa selle hunniku siit siia saad? Ma ei tea, ma arvan mingisugune 5 minutit äkki. No siis mul läheb umbes 50. Kas mul saab midagi ära ka lõhkuda siin, nagu siin ümbruise? Jah, aga seda ei juhtu täna. Nii, okay. Aga ma teen hästi rahulikult. Jah, nii. Põhimõtteliselt töötab kõik täpselt samamoodi, nagu seal lihtsalt kang on teissugune. Ehk siis, kui sa tõmbad parema käe kangi enda poole, siis tõuseb mast ülesse. Kui see metsakasvatuse pool, teoreetiline ja praktiline pool on olemas, siis saavad ka õpilased reaalselt minna nii mootorsae kui ka võsasaega metsa ja praktiseerida seal siis erinevaid metsatöid. Veel enne, kui nad üldse harvesteri taha lastakse. Veel enne, kui nad üldse masina juurde ja siia simulaatorite klassiga jõuavad. Kuule, ma nagu ei ole mingi päris blondiin, aga selline tunne on küll. No siis oleks sammu juba mõned voolikud läinud. Ehk siis kõigepealt korralik teoreetiline põhi alla, seejärel simulaatorid ja trenažöörid ning alles siis on uuel operaatoril lootust päris harvesteri või forwarderi hoobade taha istuda. Just nimelt põhjalikud alusteadmised tõmbavad vahe neile, kes on koolitatud ja neile, kes on ametit omal käel õppinud. Kogu see metsandus tundub hästi selline nagu mehine ala, aga täna ma olin ise ühes simulaatoris ja tundus nagu jõukohane. Kuidas nüüd tegelikkuses olukord on, et kas naine saab siin tööpõllul samamoodi hakkama nagu mees? Jaa, seda talenti oli märgata, jaa. Et meil on lõpetamas nüüd sellel suvel üks noor neiu forwarderi eriala ja eelmine aasta lõpetas kiituskirjaga ja käis meil presidendi vastuvõtul noor neiu, kes samamoodi forwarderi eriala lõpetas kutsetunnistusega, et
ja igati tublid ja hakkajad selles mõttes, et paljudele noormeestele isegi annavad siin silmade ette. Et... Kas tekib mingi selline suuruse tunne ka peale, et sa oled nagu mingi puu jumal siin sees? Masin on ikka suht võimas. No. Ei, ma puu jumalaks ennast kutsuks päris. Ütleme nii, et paneb südame kiiremini põksuma küll, kui võtad ikkagi suure puu. Et... Ja siin alla. Nii. Nii, läks? Jah. Kui sa nüüd kaasi annaksid, siis me peaksime edasi liikuma. Nii. Kui see kõik läks ilusti, siis... Heidi Hanso sõidab harvesteriga. Ja sellest mustast saame keerata. Sa ütlesid, et harvesteri forwarderi juhi kohal on lausa konkurss, et see on populaarne eriala. Miks see seda on? No ma arvan, et see on kaks põhjust. Et, no see on maapiirkondades ikkagi selline no, paremini tasustatud eriala. Kui ütleme niimoodi, et see on ikkagi väga võimas tunne, mina küll aru ei saa, kuidas ennast puujumalaks ei pea, kui see siin sees oleme. Kui seda juba mõni peal teha, siis harjub ära, jah. Siis ka padrekas ära. Kuule, aga see on nii lihtne, see on nii suuri masinaid. Autoga on palju raskem sõita. Ja teiseks, see tänapäeva noor on ju muutunud väga selliseks nutitegelaseks. Nutinooreks tõepoolest. Just, et... No, masinatel on need arvutid peal ja see meile jõuab palju selliseid noori, kes ütlevad, et oi, nad on näinud videot, et see tundub nii põnev on, et istun toolis ja see on nagu rallimäng ja siis paljudel kulubki selle müüdi ümber lükkamiseks ka palju aega, et see ei ole mäng, et me ei mängi, et see on ikkagi see on päris töö. Puu ja päris loodus. No see eriala on populaarne siis põhikooli lõpujärgsetel ja ka gümnaasiumi lõpujärgsete seaseks ole, aga tegelikult ka ju täiskasvanud ikkagi saavad siit kasu lõigata. Jaa, et kui siiamaani meil olid nagu nii-öelda ka töökoha põhised sellised kursused. Me esimest aastat võtsime siis Voorvaateri ühe gruppi endale ka päris kauge õppena, sessioon õppena. Et vaatame, kuidas see meil käima läheb, võibolla saame järgmisest aastast ka harvesteri erialal avada. Kuidas teil üldse koolina selle olukorraga on, et tegelikult metsa majandamise ümber on ju selline diskussioon ja poleemika kogu aeg ja kõik tahavad muudkui näpuga vibutada, et kuidas see üks kool siia üldse suhestub? Eks meie ikkagi järgime õigusnorme ja seda tervet mõistust ja teaduslikku lähenemist, et ega siin ju ei saa midagi teistmoodi teha. Mida teadlikum on tegelikult ka see teie kooli lõpetaja, seda paremas olukorras seda paremas on ka see mets, mida paremini me suudame neid noori õpetada, seda metsa väärindama ja hindama, seda paremat tulemust põlevad näevad edasi. Juba läheb vaikselt. Jääb sinna teise ja kukubki minu võetud puu, otsa baby. Metsade majandamine on põnev teema. Iga otsus, mida me täna teeme, mõjutab ju tulevikus Jukusid ja Juhaneid, Krissusid ja Sannusid. Ja mida rohkem on nende otsuste taga kaasaegset, aga ka kogemustest ammutatud haridust, seda rohkem ja seda paremini need otsused meid teenivad. Mida rohkem on praktilisi oskusi, seda ilusam jääb tulemus. Kaasaegsed ametikoolid võimaldavad meile mõlemat. Kohtumiseni järgmisel neljapäeval.